Sos un francotirador y es verdad, porque no te dan los huevos para bajar a la batalla, pa. No podés hacerlo en la realidad, vos te vas a la mansión y a la mansión te voy a quebrar. Ey, pero estás perdido, pero estás contento. Me parece que ya es aburrido. No me interesa si te estás perdido. Hoy te dejo muerto contra este cuerpo poseído. Este lo dejo al free, le causó skill en el ring al fin. Y este bobito yo lo mato como un delfín. Obviamente no sé qué más, yo Mohamed Ali. Como Mohamed Ali, que mierda quieres rapear, no podés hacerlo o no fluís como yo te diga. Ey, un cuerpo poseído y es verdad. Ya tranquilo, déjate mirar mucho Ouija.